Hello guys, welcome back to my channel. Aji bi moikhan day 9 la tu banai ase. Etu ase railing tu moikhan first laga video tu nai, moikhan paper mara etu khan tu railing kinia thakishe, etu khan laga tu moi banabo para nai, bishi bia thakishe railing tu. Hoile bi moikhan etu bhal para sanding khan kuri loa piche te insulator tu, epoxy insulator tu moikhan lagai diye. Etu laga piche te aro paper mara piche te etu wood filler tu he lagai. Hoile bi etu first laga video tu moi banabo para nai, etu half pai ase. Etu epoxy lagai na paper mara piche te moikhan etu wood filler tu lagai ase. Etu ase wood filler tu moikhan enia lagai. Etu brush pai mari ase moikhan this time tu na. To yate tu opor phane tu moikhan putting plate cholai ase. Enia hoina etu nas etu khan te tu moikhan etu blade tu khushi napare, etu karne brush pai use kuri ase. Enia hoina moikhan etu sukia piche te, bhal para sukia piche te moikhan etu aro sanding kuribo. Sanding kuri loa piche te aro epoxy insulator tu aro ekbar apply kuri diye moikhan na. Enia ase. To kenika moikhan apply kurina jabo, etu video te sob dikhabo. To morom para skip nokurina video tu full tak sai dibi dei. Etu ase isolate laga piche te tu enika paper maribo. Bhal para sanding tu kuri loi na moikhan na. Etu piche te moikhan aro next tu enika etu floor khan te nalagi bole newspaper tu paste kuri loi. Etu paste kura khotom hua piche te moikhan etu kiba tu sealer tu lagai apply kuribo moikhan na sealer. To sealer tu kinika lagai moi poila laga video khan te sob dikhai na thakibo. Etu karne this time laga video te tu moi etu khan tu thali dia nai. To wood caulk sealer tu maribo. Tate this time tu sealer te wood stain tu moi olop walnut laga wood stain tu olop mix kuri na ase. Eni 6 ml, 6 ml nishina moi thali na marise. Kile bishi thalise hoile dark hoi jabo. Etu karne this time tu railing tu bishi dark nohoi na banabo kona. Eni 6 ml nishina use kuri na moi mix kuri na sealer logote mix kuri na apply kurise. To color tu enika ulai ase. To sai lobi video tu. Enika ulai ase. To moikhan first coat sealer apply kura tu enika ulabo. To etu bhal para sukia piche te moikhan etu aro bhal para sanding kuribo. Etu piche te moikhan aro second coat aro maribo. Etu same tu apply kuribole ase sealer tu. Hoile bi next wala mara time te tu etu wood stain tu nathali na plain he maribo. Etu piche te moikhan finishing tu aro apply kuribo. To moikhan la video tu yate khotom kuribo. Next video te aro ki kinika ahibo etu aro bhal para dikhai dibo dei.